Mae'r haf wedi cyrraedd, mae'r blodau yn fendigedig. Ac mae llysiau wedi cyrraedd ar bwrdd a dyn ni'n barod i fwynhau. Gawn ni cydweddio. Cynorthwya ni i ganfod prydferthwch yn y creiad. Dyroi ni glist i glywed synau'r haf, can yr adar a sio'r pryfed. Dyroi ni lygaid i werthfawrogi lluniau'r haf, lleisiau'r ardd a blodau hyfryd. A thrwy'r profiadau hyn, gad i ni dy addoli di, arglwydd y creiad. Amen. Ers y Pasg yn fy ngwasanaethau dwi wedi bod yn edrych ar yr Hen Testament ac yn arbennig ar y llyfrau doethineb. Dyn ni wedi darllen y llyfr Job ac rwan dyn ni'n darllen y llyfr Diarhebion. Ac yn y llyfr Diarhebion mae gen ti doethineb gwych, hyd yn oed yn yr arth. Mae rhai pethau ar y ddaear sy'n fach, ond sy'n ddoeth dros ben. Morgrug sy'n greaduriaid bach gwan, ond sy'n casglu ei bwyd yn yr haf. Tir diogyn, edrych ar y morgrugyn, astudio ei ffyrdd, a dysga sut i fod yn ddoeth. Does ganddo ddim arweinydd swyddog na rheolwr, ac eto, mae'n mynd ati i gasglu bwyd yn yr haf, a storio'r hyn sydd arno i angen adeg y cynhaiaf. Am faint wyt ti'n mynd i orweddian yn dy wely y diogyn? Pryd wyt ti'n mynd i ddeffro a gwneud rhywbeth? Ychydig bach mwy o gwsg, 5 munud arall, swatio'n gyfforddus yn y gwely am ychydig. Ond bydd tlodi yn dy daro di fel lleidyr creulon. Bydd prindir yn ymosod arna ti fel milwr arfog. Mae rhai pethau ar y ddaear sy'n fach, ond sy'n ddoeth dros ben. Dyma fi, tu allan ein ti unwaith eto. Ond mae gen i yr un gwahoddiad. Tir di mewn ein ti ni yn dy feddwl di. Shmai, croeso i fy stydi. Mae gen i rhywbeth dwi eisiau dangos ato chi. Tir dyma. Wyt gen ti un o'r rhain? Ti, Siôn a Sian. Mae Sian allan rwan ac mae'n mynd yn sych nes ymlaen, gobeithio. Ac ar yr ochr yma, mae gen i rhai diarhebion. Nid yn Cymraeg, yn Saesneg mae'n drwy gen i. Lord, help me to remember that nothing is going to happen to me today that you and I together can't handle. Ac un arall sy'n bwysig. Don't put it down, put it away. Mae rhaid i mi gofio hynny hefyd. Wythnos yma, dwi wedi croesawu 2 ffrind o'r Tabernacl i fy stydi yma. Yn wir? Ar Zoom. Dwi wedi dysgu gair newydd, dwi'n meddwl. Y gair
ymdopi. A dwi'n hoffi'r gair ymdopi. Ac dwi'n meddwl, how are you coping? Sut wyt ti'n ymdopi? Dyna'r cwestiwn dwi wedi bod yn gofyn. Felly, Gwilym, sut wyt ti'n ymdopi trwy'r cyfnod yma, cyfnod glo? Wel, mae rhaid cael trefn. Mae rhaid cael trefn ar y dydd. Pan oeddwn ni yn Wrecsam, roedd gen ni ardd fawr. A roeddwn ni'n mynd ati fel lladd nadroedd. Fel nad oes yna ddim diwrnod arall ar gael. Ac yn gweithio fel gafr ar drana. Ond wedi dod i fama, does gen ddim gardd fawr. Ac felly, mae rhaid i mi ddysgu arafu a cael trefn ar bethau. A trefn ydy beth dwi'n anelu ato fo. Dwi'n hunan ynysu, dwi'n byw yma ar ben fy hun, a fydda hi'n hawdd iawn i segura eista a gwneud dim byd. Ond gwastraff ar ddydd ydy hynny. A mae gwastraffu bod yn segur, bod yn ddiog, yn fy nhyb i yn bechod. Ac felly, mae rhaid codi ar amser arbennig a pharatoi y dydd yn dda. Dwi'n tynnu mlaen, ac felly, nid ar redeg, mae ar edig. Ac yn ar adeg, mae'n mynd ymhell. Ac felly, dwi wedi dysgu bod na fwy nag un ffordd o rhoi wil i wely. Ac wedyn, wedi gweithio gwaith y dydd, mae rhaid i mi benderfynu mae digon i'r diwrnod i ddrwg i hun a rhoi gorau i fi. Gwych. Wel, dwi'n dilyn beth ti'n dweud, ac mae'n diddorol dros ben, oherwydd nid yn unig geiriau newydd dwi'n dysgu, ond hefyd diarhebion. A dwi ddim yn gwybod diarhebion Cymreig o gwbl. A faswn i'n dweud, roedd chi'n defnyddio rhai o'r diarhebion yno. Wyt ti'n medru just esbonio, beth yw'r diarhebion Cymreig pwysicach i chi? Wyt ti'n medru esbonio i fi sy'n dysgu'r iaith? Wel, gwneud rhywbeth fel lladd nadroedd, iawn? Iawn. Dwi wedi defnyddio honno, dydw. Mynd, fel nad oes ddim fori ar gael, mynd lladd llun. Iawn, dwi'n gweld. Iawn? Un arall ydy, fel gafr ar darannau. Mae hwnnw'n hen ddeud. Reit? Neidio o un peth i'r llall. Fel gafr ar drannau. Iawn? Mae hwnnw'n hen ddiareg. A dyna pan oedd ni yn Wrecsam rwan. Oedd hi'n ardd mor fawr. Ac doedd gen ddim ond mi nos ac i fwrw'r sul i wneud, a roedd hi'n ganlladd o ardd. Ac felly, roedd yr rhaid nwthu fel lladd nadrodd, fel gafr ar drana, neidio un peth i'r llall. A dyna chi. A dwi'n gobeithio bod i wedi egluro ddiharib honna i chi. Ie. A gafr, wrth gwrs, dwi'n gwybod y can. Oes gafr eto? Na fo, na ni. Ie. Wel, wyt ti'n cofio dechrau cyfnod y glo yn Llandudno, roedd yr hen geifr yn dod lawr i'r dref yn tydyn. Ti'n cofio? Wrth gwrs yno. Gwych. Oes gen ti un arall sy'n helpu di ymdopi
trwy'r cyfnod yma? Anodd i mi feddwl ar y bryd. Yn ara deg, mae'n mynd ymhell, reit? Neu mae honno'n un hefyd, ac nid ar redeg mae aredig, reit? Fel o'n i'n dweud, dwi'n byw ar ben fy hun, ac pan oedd Wendy yn fyw yn wraig, yna 2 ohona ni. Erbyn hyn, mae'n anorfod mod i'n gwneud gwaith 2, yn tydi? Ac oherwydd mod i'n gwneud gwaith 2, mae rhaid i mi baratoi pethau yn fwy gofalus, reit? A peidio trio gwneud gormod mewn diwrnod. Ac felly, yn ara deg, mae'n mynd ymhell, ac nid ar redeg, mae aredig. A dwi'n credu bod y ddwy yna hefyd. Gwych yn tydi. Nid aredig, mae aredig. Wel, diolch yn fawr iawn I Gwilym. Mae hi wedi bod yn hyfryd I groesawu di I ein tŷ ni yma. Mae gennym ni llawer o lyfrau, da chi'n medru gweld, ac mae gennym un llyfr arbennig am llyfrau doethineb yn yr Hen Testament. Roedd gennym ni darlithydd Eric Heaton. Ac yn ei llyfr mae o'n esbonio llyfrau doethineb yn yr Hen Testament. Ac mae'n diddorol dros ben. Wisdom, doethineb. Ac mae o'n dechrau. Wisdom is the ability to cope. Dyna'r peth. Sut I ymdopi. A dyna pam dwi wedi dysgu gair newydd. Mae gan Felicity darlleniad rhai o'r diarhebion o'r llyfr diarhebion yn yr Hen Testament. Mae cawodydd o fendith yn disgyn ar y cyfiawn, ond mae geiriau pobl ddrwg yn cuddio croelondeb. Mae'r un sy'n byw yn onest yn byw yn ddibryder, ond bydd y gwir yn dod i'r golwg am yr un sy'n tywello. Mae'r un sy'n wincio o hyd yn creu helynt, ond mae'r sawl sy'n cyrraeddu'n agored yn dod â heddwch. Mae geiriau person cyfiawn yn ffynon sy'n rhoi bywyd, ond mae geiriau pobl drwg yn cuddio croelondeb. Fydd dim angen ar y sawl sy'n rhoi i'r clodion, ond mae'r un sy'n cael ei lygaid i'r angen yn cael ei felltithio go iawn. Mae casundeb yn codi twrw, ond mae cariad yn cuddio pob bai. Mae ateb caredig yn tawelu tymor, ond dweud pethau cas yn gwylltio pobl. Mae gair caredig fel coeden sy'n rhoi bwyd, ond mae dweud celwydd yn torri calon. Paid brolio am beth wna'i di yfori. Ti ddim yn gwybod beth all ddigwydd mewn diwrnod. Mae person hunanol yn creu helynt, ond mae'r un sy'n trystio'r arglwydd yn llwyddo. Oes gen ti rhyw emyn sy'n bwysig I ti, rhyw hoff emyn dyn ni'n medru rhannu y bore yma? Oes. Emyn rydw I wedi hoffi ers y mod i'n blentyn bach.
A dwi wrth yn modd yn ei chanu hi, ond mae yna fwy i'r emyn na ei chanu, bod ni'n ei chanu ar dôn eithriadol o dda. A'r emyn ydy, mae Duw yn llond pob lle, presennol ym mhob man, yn nesaf yw e fe o bawb at enaid gwan, wrth law o hyd i'w rando cri, nesau at Dduw sydd dda i ni. Yr arglwydd sydd yr un maint derfysgar y byd, anwadalwch dyn, yr un yw ef o hyd, y graig ni sifl y merwr lli, nesau at Dduw sydd dda i ni. A mae'r pennill yna yn addas iawn i'r cyfnod rydyn ni'n byw yn y rwan. A'r trydydd pennill ydy yr holl gyfoethog Dduw, y iolyd ni leha, di walla bob peth byw o hyd a'i wyllus da. Un dafn o'i fôr sydd fôr i ni, nesau at Dduw sydd dda i ni. Ac felly, mae'r emyn ei hun yn dangos agosatrwydd Duw. Mae o'n dangos cysondeb Duw yn yr ail bennill. A mae o'n dangos yn y trydydd pennill heilionu Duw. Ond pan fyddan ni'n canu y trydydd pennill, yr holl gyfoethog Duw, rhaid i ni yn y byd gorllewinol, yn y byd cyfoethog, gofio am bobl sydd yn llai ffodus na ni. A chofio hefyd na dydan ni ddim yn dwyn y cyfalaf yna i gyd i ni'n hunan, ond bod ni'n rhannu hefyd o gyfoeth Duw efo tlodion y byd yma. Iawn. Agosatrwydd Duw, cysondeb Duw, a heilioni mawr Duw. A dyna ni, fy hoff emyn ni. Mae Duw yn llond pob lle. Gwych. Wel, diolch yn fawr iawn, Gwilym. A gawn ni cydcanu yr emyn yno gyda'n gilydd. For help Lawri. Okay. Iawn. Wedi bod yn gofyn i bobl, sut wyt ti'n ymdopi yn y cyfnod yma? Sut wyt ti'n ymdopi efo'r cyfnod glo, y lockdown yma?
Yn iawn. Y gwir. Am soniwyd yn y lle cyntaf bod y cloi mawr yma, bod ni ddim yn gadael y tŷ a pethau fel hyn. O'n i'n meddwl ar haf o'n blaenau ni, ond y gweud y gwir. Un o'r diarhebion, y fynnwch chi fel yn diarhebion, ddihareb ddath i'n meddwl i'n fanna oedd, nid oes allt, heb o'r i weired. A beth o'n i'n meddwl oedd, mae'n mynd i fod yn anodd, ond na fe, fydd pethau'n gwella fel mae pethau'n mynd mlaen. Ond, gweud y gwir, dwi ddim wedi bod mor ofnadwy o anodd e hynna. O'ch chi'n dweud nawr bod chi wedi bod wrthi'n rhoi trefn ar bethau yn y tŷ. Wel, un o'r pethau feddyliais i, wel iawn te, dim ond fi sydd yma, sneb yn mynd i alw, na i ddechrau rhoi trefn ar bethau. Achos pan eich chi yn rhoi trefn, mae yna llanes, ydy fe chi'n bod. Ac o'n i mewn, na i rhoi trefn. A mae gynnon ni ddihareb yn Gymraeg, deuparth gwaith i ddechrau. A fe ddechreuais yn dda. Ac o'n i'n brwdfrydig iawn am rhai dyddiau, oedd y gwaith ddim yn sefyll o'n mlaen i, o'n i yn rhoi trefn. A fe lwyddes i rhoi trefn ar nifer o bethau. Ond mae gynnon ni hen bennill hefyd yn Gymraeg, a dwi'n sgwennu fe lawr, rhaid gofn bod fi ddim yn mynd i gofio fe. Dihareb doeth fy nega, mae deuparth gwaith i ddechrau. Dyweda fi na yn ddifedd, mae cwpla'r peth yw'r gorau. Wel, Gwych. dwi ddim wedi, ar ôl dechrau na, dwi ddim wedi cwpla. Ond un peth arall sydd wedi'n harau, mae'n bwysig bod yn gweud hwn. Mae yna ddihareb arall, yn awdur ddiweliau. Cymoled pawb y bont a'i dyco drosodd. Ac am hwnna dwi wedi bod yn meddwl, does gen i ddim ond lle i ddiolch. Achos yn ystod y cyfnod yma, mae bwyd wedi bod yn cyrraedd y trothwy yn wythnosol, heb i fi fynd i siopa. Dio ddim wedi bod yn broblem, mae'r bwyd yna i. Achos bod y technoleg fodern yma, dwi ddim wedi colli cysylltiad y pobl. Dwi wedi bod yn ffonio pobl, mae pobl wedi bod yn ffonio fi. Dwi wedi bod ar Zoom, dwi wedi parod yn gwersi Pilates ar Zoom. Dwi wedi cael cymdeithas ffrindiau o'r Tabernacl Pen-y-Bont ar bore coffi. Dwi wedi mwynhau'r gwasanaethau o'r Tabernacl ac golefydd eraill. Mae wedi bod yn wledd, os ych chi'n clicio ar bopeth, bod chi'n cael wledd o gwasanaethau. Ac mae'r teledu hefyd wedi bod yn dda. A dwi'n recordio pethau, so dwi'n gallu edrych eto os oes rhywbeth wedi'n arwain. Ac dwi hefyd eisiau diolch i'r bobl oedd i'r technoleg fodern ac i'r bobl sydd wedi rhoi fi ar pen y ffordd sydd wedi ddefnyddio Zoom a pethau fel y pethau yna dwi'n ddim yn gyfarwydd yn nhw cyn y cloi lawr. A hefyd, y bobl fi oedd yn y rhain blaen, y bobl na fi oedd wrthi'n gweithio tra ni'n mwynhau bywyd, ynddi fe? Oedd na bobl yn y rhain blaen, dwi'n meddwl am bobl yn ysbytau a hefyd dynion post popeth. Maen nhw wedi bod wrthi'n gweithio. A dwi wedi cael braf a dweud y gwir. A bydd arall, mae'r tywydd. Dwi ddim wedi bod yn ganol geia, mae wedi bod yn ole. A wedyn mae hwnna'n help mawr. Ond cymoled pawb y bont a'i dyco drosto. O'n i'n meddwl, na ddihareb sydd yn siwtio fanna. Gwych. A mae dihareb yn wych yn dydyn, mae'n dda iawn ac help mawr trwy'r amser yma. A ti'n iawn yn dweud, mae pobl arall, dyn ni'n ffodus, dyn ni'n medru gwneud popeth fel hyn, ond mae rhai pobl, wel, dydyn nhw ddim yn medru gwneud cymaint ac ti'n meddwl amdanyn nhw yn dweud. Na, wel, chymod, siarad yn bersonol o'n i'n dweud, siarad am y sefyllfa i. Mae gardd dy fi, lleisten yr ardd. Chymod, mae'r tywydd wedi bod yn weddol rhan fwyaf o'r amser, a mae'n gwmwled i gyd, so dwi'n iawn. A dwi wedi cael iechyd da. Dwi wedi bod yn hynod ffodus i gyrraedd yr oed ydw i, efo iechyd
Wel, di ddau. Mae'n gweud y wir. Wel, allai ddim archwin. Roedd hi'n hyfryd i groesawu Gwilym a Gwerfyl i'r studi yma a chael sgwrs arbennig yn dda. Gwych, bendigedig. Diolch yn fawr iawn. Mae'n diddorol yn tydi. Roedd Iesu yn defnyddio'r Hen Testament, nid Hen Testament oedd o i Iesu, dim ond y Beibl. Roedd o yn defnyddio'r llyfr diarhebion. Ac pan ydych chi'n darllen pregeth ar y mynydd, ydych chi'n medru clywed diarhebion. Gofynais i Gwerfyl i ddarllen rhai o diarhebion Iesu o'r pregeth ar y mynydd. Diarhebion sy'n bwysig iawn i ni ar yr adeg yma. Y bregeth ar y mynydd, wel, diarhebion o'r bregeth ar y mynydd. Chwi yw halen y ddeiar, ond yscyll yr halen i flas, a pha beth yr helltir e. Chwi yw goleuni'r byd, felly boed eich goleuni chwythau i wyrchu gerbron eraill, mwyn iddynt weld eich gweithredoedd da chi, ac ogoneddu eich tad rhwng sydd yn uneddol. Os myfeiwch i eraill i camweddau, bydd eich tad nefol hefyd yn maddau i chwi. Peidiwch â chasglu eich drysorau ar y ddeiar, lle mae gwoddyn a rhwd yn difa, a lle mae lladron yn torri trwodd ac yn llydrata. Casglwch eich drysorau yn y neb, lle nad yw gwoddyn a rhwd yn difa, a lle nad yw lladron yn torri trwodd nac yn llydrata. Oherwydd, lle mae dy drysor, yno hefyd y bydd dy galon. Ni all neb wasanaethu dau feistr, oherwydd bydd un a'n casau'r naill ac yn caru'r llall, neu'n deyrgar i'r naill ac yn dirmygu'r llall. Ni allwch wasanaethu Duw a Mammon. Peidiwch felly y pryderu am yfori, oherwydd bydd gan yfori i bryder ei hun. Digon i'r diwrnod i drafferth ei hun. Peidiwch â barnu, rhag i chi gael eich barnu. Gofynnwch ac fe roddir i chi. Ceisiwch ac fe gewch. Cirwch ac fe agorir i chi. Oherwydd y mae pawb sy'n gofyn yn derbyn, a'r sawl sy'n ceisio yn cael, ac i'r un sy'n curo agorir y drws. Pa beth bynnag yd ymunwch chi eraill ei wneud i chi, wnewch hithau felly iddynt hwy. Hyn yw'r gyfraith a'r proffwydi. O arglwydd Duw ein tad, dyn ni'n diolch i ti, dy fod ti efo ni trwy'r dydd pob dydd. Dyn ni'n cyffesu, dyn ni ddim yn gwneud popeth yn dda. Weithiau dyn ni'n meddwl am pethau sydd ddim yn iach, ac weithiau dyn ni'n dweud pethau cas. Mae dda i ni, a helpa ni i faddau pobl arall hefyd. Bydde di efo pawb yn ein teuluoedd ni. Bydde ti efo ein ffrindiau ni, ein cymdogion ni. Bydde ti efo y rhai yn y capel sydd yn penderfynu beth i'w wneud nesaf. Rhoi di iddyn nhw, does i neb, pan maen nhw'n penderfynu sut i fynd ymlaen. Bydde ti efo rhai sydd ddim yn iach rwan, y rhai sy'n sâl, y rhai sy'n drist. Bydde ti efo'r rhai yn yr ysbyty, y rhai sy'n gweithio yno, y rhai sy'n gweithio yn ein cymundeb. Bydde ti efo y rhai sy'n arwain ein wlad, a'r gwledydd y byd hefyd.
Dyn ni'n gweddio dros pawb yn y byd sydd yn dioddefu. Yn arbennig, dyn ni'n meddwl am y rhai gwledydd ble mae coronavirus yn wael. Bydde ti efo pobl fel cymorth Cristnogol sy'n gwneud gormod i helpu pobl trwy'r byd. A dyn ni'n gofyn i ti o arglwydd Duw, bydde ti efo nhw hefyd. Dyn ni'n gofyn ein gweddiau yn yr enw Iesu Grist, ein Iachawdwr. Amen. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sanctaiddie dy enw, deled dy dernas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddau o nina ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, neithyr gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Rwan te, mae gen i cwestiwn arall hefyd. Oes gen ti emyn sydd yn helpu i ti? Oes na hoff emyn neu rhywbeth sy'n perthnasol i beth sy'n mynd ymlaen rwan? Dwi'n mynd i meddwl am emyn ffona. Yr emyn dwi wedi ddewis yw unrhyw emyna y parhedig Rhys Nicholas. Achos oedd e'n weinidog yn Tabernacl Pen-y-Bont, ond oedd e'n gyfaill agos iawn hefyd i Tabernacl Pen-y-Bont. Ac wy'n licio meddwl bod yn gyfaill i ni fel teulu. A beth dwi'n teimlo yn ei emynau fe, mae yna ddewis eang ohonyn nhw yn caneuon ffydd. Ond mae pob un o'i emynau fe, mae rhyw neges, mae'n berthnasol, a nid yn unig hynny, maen nhw'n canu'n dda. Hynny yw, mae'r sain, mae'r synwyr, ond maen nhw'n gywrain hefyd. Ac yr emyn dwi wedi ddewis, dio ddim mor berthnasol â hynny i'r sefyllfa cloi, ond 841 yw yn caneuon ffydd. Si fi ddarllen e? Iawn, os gwelwch yn dda, ia. Mae e'n cael ei ganu ar y dôn Lyon, allan o sallwyr Genefa. A dyma fe'r emyn, agor di ein llygaid arglwydd i weld angen mawr y byd. Gweld y gofyn sy'n ein hymyl, gweld y dioddef draw o hyd. Madda i ni bob darluneb sydd yn rhwystro grynd y ras, a'r anghofrwydd sy'n ein llethu wrth fwynhau ein bywyd bras. Agor di ein meddwl arglwydd mwyn dirnad beth sy'n bod. Gweld beth sy'n achosi cynni a gofidiau sydd i ddod. Disgyn dderbyn cyfrifoldeb am ein rhan os i marfan. Madda i ni os anghofion gyflwr anghenus rai. Agor di ein calon arglwydd ar gwna ni yn gysonhau o perffeithiau ein trefniadau fel y llwyddont yn ddiffael. Rhown yn awr ein diolch i ti am yr rhoddion ddaw o hyd. Dan dyfendydd, daw heilion ni a llawenydd i'r holl fyd. Dwi'n meddwl bod yn emyn hyfryd. Wastad wedi hoffi gan i fe. Arbennig. Felly, gawn ni cydcanu yr emyn yma efo help Lawri hefyd. Gwych.
Wel, dyma ni. Mae'r gwasanaeth wedi gorffen, ond mae'r haf yn mynd ymlaen. Ond dydyn ni ddim yn cwrdd gyda'n gilydd fel hyn tan dechrau mis Medi rwan, mewn rhyw ffordd. A dyn ni'n gweddio dros ein ymddiriedolwyr ac ein diaconiaid sy'n penderfynu sut i fynd ymlaen ar ôl yr haf. Ac wedyn dyn ni'n medru ffindio allan beth ydy'r penderfyniad. Trwy mis Awst ar Facebook, dwi'n bwriadu i roi cysyllt i gwasanaethau arall. Dyn ni'n medru ymuno dydd Sul. Ac hefyd, tasach chi wedi colli un neu dau o ein gwasanaethu ni, neu os ydych chi eisiau ailedrych ar un ohonyn nhw, mae nhw i gyd ar ein YouTube channel. Chwiliwch am Capel Annibynwyr Pen-y-Bont ar Ogwr, a byddwch chi'n ffindio ein YouTube channel. Felly, trwy'r haf, pob bendith i bawb. O ddyfnder cyfoeth Duw, a'i ddoethineb, a'i wybodaeth, mor anghwiliadwy ei farnedigaethau, mor anolrheiniadwy ei ffyrdd, oherwydd pwy a adnabu feddwl yr arglwydd, pwy a fi'n ei gynghori ef, pwy a chachubodd y blaen arno ar rhodd, i gael rhodd yn ôl ganddo, oherwydd ohono ef, a thrwyddo ef, ac iddo ef, y mae popeth. Iddo ef, y bo'r gogoniant am byth. Amen.